Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны ҳаззааҭгылоит иахьатәи ахҭыс хадақәа ртәы. Ҩышықәсеи бжаки ирылагӡаны аҳәынҭқарраҿы имҩаԥгоу аусқәа рзы аҳасабырба ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥҵарамза 10 аԥсуа милициа иамшуп. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа рымш рыдырныҳәалеит Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи. Гәдоуҭеи Галеи аус зуа А-Мобаил аофисқәа рҟны шьҭарнахыс адәқьан «Експерт» атехника рҭилоит. Ҩышықәсеи бжаки ирылагӡаны аҳәынҭқарраҿы имҩаԥгоу аусқәа рзы аҳасабырба ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аҳасабырба иалахәын ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Аиԥылара аарту атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, алхрақәа рышьҭахь иуаажәлар ажәа шриҭаз, ҩышықәсеи бжаки рнаҩс аҳәынҭқарратә усқәа рҿы иалыршо азы аҳасабырба шыҟаиҵо ала. Иахьа уи аамҭа ааит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аҳәынҭқар ахада иажәахә далагеит ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаара ала, афымцамч аҭагылазаашьа. Афымцамч аиԥҟьара ауаажәлар ирзаанагаз аԥынгылақәа рацәоуп. Иахьазы ацәаҳәа ҳаракы аҽгәара аусура еиԥҟьарада ашьақәыргыларазы махәҿа еилҳәала аусура иаҿуп, иҳәеит атәыла ахада. Нештатные отключения электроэнергии принесли массу неудобств гражданам нашей страны. Всем известно об аварийной ситуации, сложившейся на линии Ачигвара. Для устранения причин аварии были приобретены необходимые материалы. Оговорен переток электроэнергии на период ремонта. Начаты ремонтно-монтажные работы, которые велись с опережением графика. Однако по независящим от нас обстоятельствам переток был завершён на 15 дней раньше запланированной даты. К сожалению, ремонтные работы в полном объёме завершить не удалось. В настоящее время согласовывается новый график проведения ремонтных работ, завершение которых произойдёт в ближайшее время. Временное отключение электроэнергии производится для того, чтобы специалисты сумели завершить необходимые работы в отсутствие перетока электроэнергии. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, ҩышықәсеи бжаки ирылагӡаны атәыла аҩныҵҟа иҟаз ауадаҩрақәа зегьы аковид чымазара ишреиҳаз, уи ауааԥсыра рацәыхьчаразы имаҷымкәа харџь шаҭахыз. Ари азҵаара аганахьала аҳәынҭқарра иаланагалаз ашәахтәқәеи абизнесуааи рыцхыраарала иҟаҵаз маҷым, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Прошло 2,5 года со дня моего вступления в должность. Они были непростыми. Прежде всего потому, что наша страна, как и весь мир, столкнулась с эпидемией, неизвестной ранее коронавирусной инфекцией. На преодоление этого кризиса были брошены все наши силы. И я хочу поблагодарить тех, кто помогал бороться за здоровье граждан, наших врачей, волонтёров, предпринимателей и всех неравнодушных жителей и друзей Абхазии. Мы сумели выстоять и должным образом дать отпор этому невидимому, но очень опасному врагу. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, ҩышықәсеи бжаки ирылагӡаны атәыла аҩныҵҟа иҟаз ауадаҩрақәа зегьы ковид чымазара шреиҳаз, уи ауааԥсыра рацәыхьчаразы имаҷымкәа ахарџь шаҭахыз. Ари азҵаара аганахьала аҳәынҭқарра иаланагалаз ашәахтәқәеи абизнесуааи рыцхыраарала иҟаҵаз маҷым, иҳәеит Аԥсны Ахада. Ҩышықәсеи бжаки рыҩныҵҟа атәылаҿы акымкәа ауадаҩрақәа шыҟазгьы, аиҳабыра ирыдҵаалоз, излауаз ала ирхаҵгылон, ацхыраарагьы рыҭан, иҳәеит Аԥсны Ахада. В 2021 году впервые за послевоенные годы мы перевыполнили планы по доходам государственного бюджета. Имеются все основания быть уверенным, что и в этом году тенденция сохранится. Увеличивающиеся возможности нашего государства, которое в первую очередь должно выполнять свои социальные обязательства перед народом, позволили нам оказать адресную помощь более чем 8,5 тысяч нуждающихся граждан. На эти цели уже направлено около 700 миллионов рублей, и мы намерены последовательно увеличить эту сумму. Адресную безвозмездную помощь для решения различных жизненных ситуаций получили 7 тысяч наших граждан. Более 1 тысячи граждан получили средства на осуществление безотлагательного лечения за пределами Абхазии. Более 450 молодых людей получили возможность обучения благодаря этим средствам. Ҳара ҳхықәкы хадақәа ируакуп ауаажәлар, еиҳа асасцәа иршәарҭадара ахьчара, уи азы иахәҭоу аусқәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Иумбарц залшом акриминогентә ҭагылазаашьа шеиӷьхаз. Ҳаԥсны ҳазҽаззыԥхьало инвесторцәагьы рацәаҩхеит, иҳәеит атәыла ахада. Безопасность — это основа развития и важнейшая составляющая инвестиционного климата. Отрадно, что иностранные инвесторы начали проявлять интерес к нашей стране. У нас два морских порта, есть транзитные возможности. Сегодня мы вплотную занимаемся вопросом запуска нашего аэропорта. Уже подписан контракт на проектирование, начаты подготовительные работы. Я думаю, что в намеченные сроки аэропорт будет открыт. Крупные инвестиционные проекты реализованы во многих районах Абхазии. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра анапхгараҿы алхыҩцәа ржәҩахыр шиныруаз. Сара еснагь сазыхиоуп хра злоу азҵаарақәа рылацәажәара, акритика адкылара, иҳәеит атәыла ахада иқәгылараҿы. Ҳҳәынҭқарраҿы имаҷым аекономика аҿиара иаԥырхагоу афакторқәа, аусурҭатә ҭыԥқәа рыҟамзаара, афымца-нхамҩа аҭагылазаашьа ицәыргам аекономика, арҭ азҵаарақәа зегьы хәҭа-хәҭала рыӡбара ҳаҿуп. Урыстәылеи ҳареи ҳаимадоуп аԥхьаҟа ҳусеицура аҳәаақәа рырҭбааразы иҳалшо зегь ҟаҳҵалоит, иҳәеит ахада. Амҩадуқәа, аӡымҩангагақәа, акультура, агәабзиарахьчара, ар, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа, амҩатә машәырқәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит атәыла ахада иқәгылараҿы. Афымца-нхамҩа азҵаара дазааҭгыло атәыла ахада иҳәеит уи аусура аиӷьтәразы аԥара маҷымкәа ишаҭаху. Убри аан афымца-нхамҩа иаԥшәыманы иаанхароуп аԥсуа ҳәынҭқарра, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Амҩатә машәырқәа рганахьала атәыла ахада иҳәеит амҩадуқәа рҿы аҭыԥ змоу аилагарақәа ирыдырҵо ахараԥса шырӷәӷәахо. Амҩаҿ иҭахоит хыԥхьаӡара рацәала ҳуааԥсыра, уи аанкылатәуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. За 10 месяцев текущего года в ДТП погибло 56 человек, так же, как и в 2019. При расчёте коэффициента летальности от дорожной нагрузки мы наблюдаем сокращение относительного числа смертей в ДТП на 1000 автомобилей. Снижение относительного количества погибших не должно вводить нас в заблуждение. За данными коэффициентов увеличение количества автомобилей, а возросшая дорожная нагрузка выплеснулась в увеличение дорожно-транспортных происшествий на республиканской трассе. Несмотря на проведённую большую работу, а за отчётный период сотрудниками ГАИ выявлено 69 тысяч правонарушений, принятых мер для радикального перелома этой тенденции оказалось недостаточно. Атәыла ахада иаҳасабырбаҿы мҽхакы ҭбаала азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит. Иқәгылара аамышьҭахь ауаажәлар аелектронтә ԥошьҭахь иаарышьҭыз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит атәыла ахада. Аслан Бжьаниа ҭабуп ҳәа риҳәеит аиԥылара зхалазырхәыз, азҵаарақәа аазышьҭыз, аԥхьаҟагьы аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа мҩаԥгалатәуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Анаҩс аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа ҳацеиҩыршеит аҳәынҭқарра ахада иаҳасабырбазы. Иусушьа сгәаԥхоит, нас иԥырхагахаз рацәоуп, нас ами, ари ҩҵас ибзиан дааин, ами, ҟацаӡа даақәгылан аус иузҭгьы, иҵегь иаҳбон ами ирацәаӡаны, лҵшәа ҳбон, аха иахьазыҳәан, сара избо акы заҵәык ауп, иахьазыҳәан абри ауаҩ дақәнагоит иҭыԥ, дақәнагоит иара, аамҭагь дақәнагоит. Абри иҵегь ԥхьаҟа дцарны ирацәаӡаны алҵшәақәа ҳбарц ҳауп. Иахьа даҽазнык иҳаилиркааит, дара анааиз аамҭазы даара аамҭа цәгьақәа ҟалеит, уа апандемиа ҟалеит, уа наводнение ҟалеит, уа аԥша цәгьа ҟалеит, ахыбрақәа, избасҳәари, аха зегьы раҵкьыс иҵкыз, иаҳа иӷәӷәаз абри апандемиа ҳалхшьа иақәшәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азы даара ажәлар рҟынтә иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа ҳажәлар еиқәдырхеит ҳәа убас узуҳәар ҟалоит. Уи аамышьҭахь исҳәарц исҭаху, апрезидент идоклад аҿы иаҳирбеит иҟаҵахьоу аусқәа шырацәоу, иҟаҵатәу иҵегьы ишыҟоу. Агәаанагарагьы сымоуп, ас еиԥш иҟоу акоманда иахьа ирылшап ҳәа иҵегьы ԥхьаҟа рыжәлар ргара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ҩышықәсеибжаки иусура иазкыз аҳасабырбатә қәгылараҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит аԥҵарамза 11-зы 21 сааҭ рзы. Аԥсуа милициа аусзуҩцәа рымш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ҳаҭыр зқәу амилициа аусзуҩцәеи аветеранцәеи, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәымшныҳәа. Аԥсны амилициа аҭоурых шәышықәса иреиҳауп. Арҭ ажәашықәсақәа зегьы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа изныкымкәа ишьақәдырӷәӷәахьеит рыжәлари рыԥсадгьыли рымаҵ гәыкала ишыруа. Ианаҭахыз аамҭазы абџьар аанкыланы Аԥсны ахақәиҭра ахьыԥшымра иазықәԥон. Аҭынчра аамҭазы ацәгьоуцәа ирҿагылан. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа уи аҟәшақәа абжьааԥны еиԥш азакәани азини рыхьчара рнапы рылакуп, акриминали акоррупциеи рҿагылоуп, ауааԥсыра рзинқәеи рхақәиҭреи рыхьчаразы ирылшо зегь ҟарҵоит. Атәыла ахәшьара ҳарак анаҭоит милициа аусзуҩцәа руалԥшьа анагӡара. Амилициа аусзуҩцәа аиҿкаара аветеранцәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аҭынчра, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа ҳәа азгәаҭоуп аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Иара убас амилициа аусзуҩцәа рымш рыдиныҳәалеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аҿар рацәоуп. Хаҭабзиара ҳаракыла азыҟаҵара инаваргыланы адыррақәа реизырҳара, аиҳабацәа рԥышәа рымдара акырӡа аҵанакуеит аоперативтә усура ахәҭақәа зегьы рҿы. Уи иахьԥшуп инеизакны азинхьчаратә усбарҭа аусура алҵшәа, атәыла ауааԥсыра иарҭо ахәшьара. Ишәзеиӷьасшьоит шәмаҵзураҿы ақәҿиарақәа, ауаажәларраҿы ҳаҭыр шәықәҵара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Агәабзиарахьчара аусқәа рзы Москва иҟазаара алҵшәақәа аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит Едуард Быҭәба. Аԥсны агәабзиарахьчара ахаҭарнакцәа алахәын Урыстәыла асанитартә-епидемиологиатә маҵзура шәышықәса ахыҵра иазкыз аусмҩаԥгатә. Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра аиҳабы Анна Попова Едуард Быҭәбеи реиԥылараҿы иалацәажәан ааигәа анапызҵаҩыс ҩганктәи аиқәшаҳаҭра иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа. Иара убас имҩаԥысит Урыстәыла агәабзиарахьчара министр актәи ихаҭыԥуаҩ Виктор Фисенко иԥылара. Иалыршоуп Аԥсни акардиологиатә маҵзура азҵаатәқәа рганахьала аилибакаара. Урыстәыла апрофильтә специалистцәа Аԥснытәи рколлегацәа алархәны ақәчымазара аганахьала ацхыраара аҟаҵаразы аусмҩаԥгатәқәа азгәарҭоит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Едуард Быҭәба инапы ианиҵеит Урыстәылатәи аспециалистцәеи дареи реимадарақәа рырӷәӷәара иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа инхарҭәааны ралыршаразы. 2020-25 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аҳәынҭқарратә программазы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аратификациа азура ахәҭоуп ҳәа рыԥхьаӡоит Урыстәыла аиҳабыра. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетников излазгәеиҭо ала, апрограмма ахархәара ахықәкы хадақәа иреиуоуп Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵарақәа реизааигәатәра. Хышықәса рыҩныҵҟа Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиара апрограмма иазоужьхоит 22 миллиард мааҭ инареиҳаны. 15 миллиарди 400 миллиони Урыстәыла абиуџьет аҟынтә иазоужьхоит, ф-миллиардки 700 миллиони арезервтә фонд аҿынтә. Арҭ аԥарақәа афымцамч арҿыцреи, абиуџьеттә еиҿкаарақәа русзуҩцәа руалафахәы ашьҭыхреи, егьырҭ ахырхарҭа хадақәа ацхыраара рыҭареи иазкхоит. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын ҳазҭоу ашықәс нанҳәамзазы. Ари апрограмма Урыстәыла изыхәҭоу аусбарҭақәа зегьы ақәыршаҳаҭуп. Уажәы уи ахәаԥшразы аҳәынҭқарра ахада иусбарҭаҿы иҟоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аекономика аминистрра асаит. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа Ҟрымтәи ареспубликаҿы аиԥыларақәа ирыциҵоит. Имҩаԥысит ареспублика аиҳабыра рхада актәи ихаҭыԥуаҩи иареи реиԥылара. Сергеи Аксионов иҭабуп ҳәа ахиҳәааит ҩганктәи аизыҟазаашьақәа рҿиаразы имҩаԥысуа аусура. Ақәҿиара змоу ҿырԥштәык аҳасабала иааигеит Ҟрыми Аԥсни ринвестициатә проект. Уи иабзоураны Керчь иргылоуп аԥсыӡ шылеи аԥсыӡ шшеи раалыҵ аҭыжьразы анаплакы. Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит агәыӷра шимоу аекономикатә еимадарақәа стратегиатә хырхарҭаны рыҟаларазы. Ҟрым аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ инапынҵала ареспублика ахаҭарнакцәа рхы аладырхәраны иҟоуп зымҩаԥгара азгәаҭоу Аԥсни Урыстәылеи 10-тәи русутә форум. Уи иазкуп Урыстәылеи Аԥсни русҭкылаҩцәа русеицура арҭбаара. Аахәаҩцәа рзы ажәабжь бзиа. Гәдоуҭеи Галеи амобаил аофисқәа рҟны шьҭарнахыс адәқьан аексперт атехника рҭилоит. Ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа амобаил Гәдоуҭатәи аофис аҟынтәи анҵамҭа азлырхиеит. Ԥхьаҟа ицо аԥсҭазаара есааира аҿыцрақәа ҳаднагалоит. Амобилтә еимадара амобаил есымшааира ҳаамҭа иақәшәо аҿыцрақәа ирышьҭоуп. Абонентцәа ирыднагалоит иманшәалоу амаҵзурақәа. Уажәазы иҟалеит ахҭыс бзиа, амобаили адәқьан експерти рыбжьара. Амобаил ажәа анҳаҳауа ҳхаҿы иааиуеит аԥшшәы ҟаԥшь, аҿыцрақәа, ахаҭабзиара ҳаракы. Експерт ажәа акәзар, иадаҳҳәалоит атехника. Уажәшьҭа арҭ аҩ-еилазаарак аимадара рыбжьалеит, ҽакала иаҳҳәозар, Гәдоуҭеи Галеи амобаил аофисқәа рҟны абонентцәа ирылшоит атехника аахәара. Ассортимент рацәоуп, ателефон, уи зҭарҵо, ауанҭа уҳәа, абзазараҿы ауаҩы ихы иаирхәо зегьы. Ари аҩыза аидеиа, аколлаборациа амобаил експерти ртәы ҳхахьы иааит ииасыз аԥхынразын. Нас уи ҳидеиа рзеиҭаҳҳәеит експерт ахадара, урҭ иргәаԥхеит, ирыдыркылеит. Уи алагьы ҳалагеит ҳаицусура. Гәдоуҭа алаҳхит, избан акәзар, ари ақалақь аҟны Експерт адәқьан рымаӡам, Гагра ирымоуп, Аҟәа ирымоуп ҩ-дәқьанк, Гәдоуҭа рзын абри аҩыза алшара еиҿаҳкааит. Даара ҳазгәдууп ари аҩыза апроект ҳахьалахәу. Насгьы агәра ганы ҳаҟоуп, ари аҩыза алшара ахьраҳҭаз Гәдоуҭа иргәаԥхоит, иныҟәалоит, атехника архәалоит. Иҳадгылоу, ҳаилахылоу Експерт даара зыгәра уго абизнес ауп. Даара ҳазгәдууп ари аҩыза аилахәыҩ ҳара дахьҳамоу, дахьҳадгылоу. Галгьы иаартуп, ҩ-офиск рҟны иаанҳарҭит макьана азыҳәан, ҳахәаԥшуеит ишцо, ишыҟало, ауаа ишрыдыркыло. Нас хшыҩс иҳамоуп егьырҭ аофисқәа рҟны иааҳартырц, ақалақьқәа рҟны Афон, Пицунда, Очамчыра, избан акәзар, арҭ ақалақьқәа рҟны иҟаӡам атехникатә дәқьан. А-Мобаили ҳареи ҳусеицура акырӡа хәарҭаралоуп. Абизнес аганахь аума, мамзаргьы Гәдоуҭеи Галеи иқәынхо ауаа рзоума, лшара бзиоуп. Уажәшьҭа зхаҭабзиара ҳараку атехника ахәаразы Аҟәаҟа ацара аҭахым. Ҳара еиҳагьы ҳааигәахеит ҳәа азгәеиҭеит Експерт аусзуҩы Фиодор Ҳаразиа. А-Мобаил Експерти ҳусеицура даара ҵак ду амоуп. Ҳгәы иаанагоит, ахәаҩцәа рзы ахәарҭа ду аанагоит. Уажәшьҭарнахыс Гәдоуҭаи Галааи атехника ҿыц аахәаразы Аҟәаҟа имцар ҟалоит. Хшыҩла алхраз ирылшоит имҩахыҵыр А-Мобаил аофисқәа рахь. Ахәаҩцәа рзын аус ауеит ахәдәықәҵара ҿҳәара, егьырҭ ҳадәқьанқәа рҟын еиԥш. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы А-Мобаил аофис даҭааит аахәаҩ, Експерт атехника изныкымкәа иааӡхәахьоу. Аимадара ҳара ҳзын даараӡа ибзиоуп, ҳус дырманшәалеит, ҳаамҭагьы еиҷаҳаит ҳәа азгәалҭеит Диана. Сара даараӡа ари аидеиа сгәаԥхоит, избанзар сара абра ааигәа аус зуеит, абра слыбааны атехника гәасҭарц сылшоит, шьҭа Аҟәаҟа сцар акәӡам. Ари даараӡа са сзыҳәан ибзиоуп, насгьы Гәдоуҭа инхо ажәлар зегьы рзыҳәан ибзиоуп, насгьы рыхәқәа Аҟәа еиԥш иҟоуп. Атехника ахаҭабзиарагьы исгәаԥхоит. Сара схазыҳәан иалыскааит, аԥаса сара стелефон анызгоз Аҟәа Експерт аҿы акәын ихызгоз, уажәы стелефон иҿыцны, ну, исыԥсахыр сҭахуп, сара сгәы иаанагоит абра Гәдоуҭа иасхәоит ҳәа. Зхаҭабзиара ҳараку атехника анаҩсангьы аахәаҩцәа ирымоуп алшара еиуеиԥшым акциақәа рылахәхара. Атауарқәа рыхәқәа акәзар зехьынџьара еиԥшуп. Уимоу, аахәаҩцәа иара убас ирылшоит ирҭаху атехника аҿаҵара. Уи аамҭа кьаҿк иалагӡаны ирзааргоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥҵарамза 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 6-11, ҽынла 13-18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.